Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan melakukan simulasi MTBS pada anak batuk atau sukar bernafas. Selamat pagi Ibu. Ibu, saya bantu Ibu. Ini anak saya sakit. Kok bisa duduk terlebih dahulu? Baik, sebelumnya ini dengan Ibu siapa? Adanya Sakti. Sebelumnya perkenalkan ya Ibu, saya perawat Pali Regina Ramadhani yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Baik, adik Sakti ini umurnya berapa Ibu? 4 tahun. Batuknya udah berapa lama? Sudah dari 5 hari yang lalu. Batuknya batuk kering atau batuk berdarah? Batuk kering. Awal sakit itu ada demam nggak ya Bu? Ada tapi cuma 1 hari sus. Sekarang udah nggak? Untuk pas demam itu apa ada genting di kejang Ibu, ada kejang? Tidak. Rewel Ibu? Kalau perlu pasti. Terus juga makannya gimana? Apa dimintakan apa? Enggak. Tidak. Baik, untuk pemeriksaan lebih lanjut kita langsung ke bed aja ya Bu. Yesus. Pemeriksaan silakan adik. Mari kita cek berat badannya. Silakan adik bisa duduk. Sekarang kakak cek suhunya terlebih dahulu ya. Masih ada. Suhunya normal ya, 36,5. Baik, untuk selanjutnya saya periksa apakah ada suara nafas tambahan atau tidak. Terus ya, baik Ibu, alhamdulillah tidak ada suara nafas tambahan. Selanjutnya saya kasih pereda tenggorokan dulu ya Ibu ya. Adik bisa bangun, mari kita berbincang-bincang di meja sana. Baik Ibu, tadi sudah diperiksa ya dengan Susira. Jadi tadi hasil pemeriksaan adik Septi tidak ada ditemukannya penyakit serius seperti penyakit pneumonia atau radang pada paru-paru. Nah, yang artinya batuk adik Septi itu bukan batuk pneumonia Ibu. Jadi tidak perlu diberikan terapi nebulizer atau terapi uap. Tadi sudah diajarkan oleh Susira untuk mengoleskan fresh care di area leher sama di dadanya adik Septi ya? Iya sus. Nah, itu digunakannya waktu sebelum tidur dan sesudah mandi ya Bu ya. Iya sus. Baik Ibu, sebelum saya lanjut apakah ada yang ditanyakan? Mau tanya ini sus, untuk merek fresh care-nya tuh bisa diganti atau harus fresh care? Oh, bisa Ibu. Kan ada tuh sekarang kayak fresh care tapi bukan fresh care yang merek Cesa atau bisa pakai fix itu Ibu. Oh iya sus. Nah Ibu, tadi di pemeriksaan adik Septi juga tidak ada ditemukannya bunyi nafas wheezing Ibu. Jadi yang artinya bukan batuk pneumonia ya Bu ya. Iya sus. Nah, apakah ada yang ditanyakan lagi Bu? Sudah tidak. Nah, baik kalau begitu Ibu juga harus memperhatikan pola makan adik Septi. Jangan dikasih makanan yang manis-manis atau minum manis-manis dulu ya Dek ya. Nah, Ibu bisa memberikan adik Septi itu seperti sup ayam atau air madu, itu juga bagus buat meredakan batuk Ibu. Nah, Ibu sendiri juga harus memperhatikan kesehatan Ibu juga. Takutnya nanti kalau Ibu sakit, terus adik sakit, siapa yang jaga adiknya ya? Nah, jadi Ibu juga harus sehat. Baik Ibu, apa yang ada yang ditanyakan? Sudah tidak.
Baik ibu maupun adik Septi, setiap habis keluar dari rumah atau habis makan, sebelum makan itu diwajibkan untuk mencuci tangan dengan 6 langkah yang benar. Adik dan ibu udah bisa kan ya? Bisa. Adik bisa kan? Bisa. Pinter. Baik ibu, kalau begitu jika 5 hari dari sini adik Septi tidak ada perubahan itu boleh dibawa ke rumah lagi ya Bu ya, nanti akan dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Tapi semoga sembuh ya Dek ya, jadi nggak usah ketemu sus lagi. Baik ibu, apakah yang ditanyakan? Tidak ada. Nah ibu, baik kalau begitu pemeriksaan hari ini udah selesai ya. Semoga adik Septi cepat sembuh biar bisa main-main lagi ya, biar bisa sekolah. Nah baik ibu, kalau begitu jika sudah tidak ada yang ditanyakan, kita akhiri saja ya Bu ya. Baik, terima kasih sudah bekerja sama dengan baik. Terima kasih.